of greatest dynasty. Y lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri repasen kanpaina honetara, samortuan aurrera egingo dugulako, eta gure agian urrengo helburua izango da Dunetako erreinuari erasotu ahal izatea. Baina, bueno, lehen da bizi. Hemen zera daukagu. Hemen daukagu mini armada bat, ezta? A ver, jokoak netuen, vale, mini armada bat. Hemen Gotrek eta Felix. Hemen uste dut bitali genuen ona etor daitezen ere mori baztera, eta aljaiken bai goko dugu niveles, a ver. Eta bigarren nivelera zer gehiago. Vale, hemen oraingoz kontrola, txanda pasa. Hor kendu behar dugu korrupzio vampirikoa ahalik eta azkarren. Eta hemen eroirena badugu agian bidaliko dugu iparralderantz Bretoniarekin ere hitz egiten hasi ahal izateko. Bada espada. Naia zeus garantizko gertatzen den. Elfoak, Néstor Graham. In the lady's name I welcome you. Speak your... Vale. Konforme. Gizakekin ondora matea garrantzitsua da. Vale, venga. Noble. Leaving. Hau babestu alizateko sartozan duan hartuko Do you know dugu who I am? hau eta bidaliko dugu Going forth. eta orain bidaliko dugu Death before dishonor. Orrantza kostaldetik, baina Blessings of the lady be upon you. vale. Zuek sartu hor eta mantendu zuek etorri Zandrira. Born to die. Gotrek, Zandri. son. Gauza gehiago. Address me as your highness. Sentitzen dut numaz, baina The Leoness! zure gana joango gara. Bai, The heat is cruel. gainera hor harrebitxak ditugu.
Now to Bale, battle. nahiko bananduak For egon dira, Britannia! beraz hor jogatzeko asmorik ez genuen. Eta hor We rule guretzat. here now. Conforme. Henry. Hipogrifoarekin. Angrun plana. Do you seek an end to these dark days, Britonian? Horrengoz ez. What? Aye. Let's hear what you have to say. Taklua. Duzu ezer nahi. Yes? Hilea. You have a proposal? We are willing to hear Ez it. dut ezer nahi. Estalia. I am ready to parley. I hope your words are wise. I will not obey. Ez zuen nahi, Hori berdin zaigu. Hemen beharko genuke Antotz eta Kaisabar hor. Horrengo helburua ona joatea izango da. Ez. Hemen agian bueno, después de hemen gizaki muskatretaz asko noizelako fidatzen. Txanda pasa. Gauzak pazientziarekin egin behar dira gainera. Elfoak zorionez urruti gaude gure lekutik. Beraz arazorik gabe zentzu horretan. Malagorren kontra ere My Onberko will is ginateke. unmatched. A ver. Norri goda nivelez. For Britannia! Vale, repans. I'll redouble my efforts. De Leon! With Bretonian fire! Horra. Tomb Kings! Fragile and weak. Honor before glory. My reputation precedes me. Lord, Goazen iparraldera. Beast Slayer. Bio joan horra. Born to die. Ea zer topatzen dugun. Spoils of war. All to me. Hau mugitzen badugu ona.
horra izango litzateke, baina horrelako gauzarik ez dago. Hori delako. Hau mugitzen badugu ona izango litzateke. Ez aukera hori ere ez dago. Liteke hau. Hau onat mugitzen badugu etorriko litzateke ona. Hau etorriko litzateke ona. Hau. Sorte izan dugu. Troll Slayer! Lord of Bretonia. Vale, zu gertitu hor. Hau guztia zeukaten botoena, vale. Eta zo. Defender of the weak. Horisleko getxardo hemen ba bueno. Eta zu jarraitu bidea. Horraino. Zu hor zaude, zu hor. Eta Gotrek eta Felix hor. Bueno, txanda pasa. Zaldun berdea noizbait ere akzioan ikusi beharko dugu. Venga, mugitu agur bat. Hori. Guardian. Very well, if you insist. A ver. Zer reklutatu dezakegu. Eta bitzandetara hauetako bi. Hauek esploradore moduan biltzen badira. Protector of the realm. Zugartitu hor.
Kemren agian jarri beharko genuke. Damsel. Priestess of the Lady. Agian sartu beharko zinateke hor. Grant me your gifts, my lady. Aparte, Paladin! Paladin of Pretoria! mugitu I will smite the foe. horrantz. Zueko hor ondo zaudet. Pants. Ona. Now, fight! Jokatuko dugu. Horrela saldun berdea behintzat batela batean ikusiko duzu, ze sonalde ona. Ea. What orders? Fair man at arms! What orders? Hau jarri ditzakegu hemen. Arkulariak atzean. Peasant bowman! Zaldideria flanko batean. Knights of the realm! Eta beste batean. Hauak atzean. For the lady! Eta besteak ere horra, zeratik tiro egin dezaten. Astia hemen. Battle ready! Henrik handia hor, saldun berdea hor. Eta Repans bere ondoan. Begira ze irudi polita. Saldun berdea hor, salduna, katapultak. Zenbat argazkitxo ateratzeko irudi paregabea. Horrelakoak egun beharko litzateke imperioan eta beste armadetan euren estandarteak, ikurriñak eta abar. I pray to the lady. Protect us. Field trebuchet! Aye! Green light. Attack! The lady's sword! Your command! Victory is assured! It is finished! Repans ondo gongo da. Hero of
Bretonia! Réponse de Lyonnaise! Bueno, bale, bedaliko ditugu repansi laguntzera saldunak. Take them! To glory! Knights of the road! As I say! Hemen jarri alditugu. Saldunak borrokara joaten. For Bretonia! Réponse de Lyonnaise! What we smashing? Eli. Stop! Bring them to ruin! Berdin da. To battle! Yes! Paladin of Bretonia! The Lyonnaise! For the lady! Brave knights! Annihilate! Whole man! Serve and obey! Partera burua zendatzeko. Eta listo. Saldun berdea entzatiko zidugu zuzenean. Gainera ez dugu unitaterik galdu. Ja honekin repansen danbadakabarekin ja hor akatu ditugu pila bat. Sartoz ere arretxea jarri beharko ditugu. Ez ustekorik gertatu ez daitezen. Eta vampiroen influentzia kentzen joateko bizkanaka. Eroi hori jarri behar diogu.
Boigarren nibelaren eta guzti hori. Gauza da saldun hauek kontratatzen direla bitxandetara. Bueno, oso potenteak dira. Beste zonalde hau guretzat berriro ere. We rule here now. The Leoness! Bizitza gehiago. Zuri. Resurrecció. Saldun berdearen non etortzen zen? Bale, 14 txandara falta zaizkigu saldun berdea erabili izateko eta guzti hori. Hemen arrezia beteko dugu. Kemrin. Hori horrengo beharko dugu. Great Grogny's beard! Espero mugitu zarete. Maragor! Protector of the realm. Horra eta txanda pasa berriro. Bizkanaka Bretoniako kostaldera iristen ari gara. Eurekin ere negozioak eta bar egiteko. Lehenengo agian Karkasonekin.
Paladin. Taking ground! Begiratu hor. Time to get paid! Hauetako bi. Hauetako bat. Principios. Zer izan daitek? Hau. Gotrek Gurnisan! So, Priestess of the Lady. torra. Ez. Zu. Hartu horra hori da. I shall seek great relics. Eta zu. On to glory! Horra. Shall we? Horrango helburua. Show no Dansa fear! bat. This is forbidden! Our power is unmatched. Do you know who I am? Vale, hau jaitze behar da. Paladin of Bretonia. Zu jarraitu zure bidea. Txanda pas. Elfo ilunak. Oraindik baso mortua gaur ganatu behar dugu. Edo Noctilus agian. The sea brings death.
defender of the weak. Forward then. Who calls? Talia. Greetings, stranger. Yes. Vale. The Empire. I am ready to parley. I hope your words are wise. I refuse. No suena ahí. What? I am ready to parley. I hope your words are wise. Going forth. Godtrek Gurnishan. Come on! Tago. Bretonians advance! Pues dugu está. Now to battle! For Va. Bretonia! Take this Guretzat. place! Orduan hemen. Réponse de Leon! Ah, yes! Repans. Erreserba magikoak. Noble son of Bretonia. Honor before glory. Valiant lord. I will indulge you. Honorrant. Kembrin nahiko ondo gaude. My reputation precedes me. Vale, urrengo txandan. Kasabar. Malagor ere kendu beharko genuke hortik. Morklan eskabenak, ez hildako gehiago.
Bretonia. Mighty valor. Very well, I go. Gotrek, Journeyson. Near, I'm come. Meintu joango gara apur bat, kaina ematera bi hauei. Batera irasiko dugu, ez. Bueno, entzat ongi pasatuko dugu. Gotrek! Gauza da arkulerak egongo direla handik. Moving out! Agreed! Eta egingo digutela fokusa. Egongo dira ziurazki zonalde honetan. Yes! Plow on! With haste! Your call! Into position! Onwards! Got! Going! Go, go! Bueno, itxaron. Erasoraz badatoz. Rum! On my way! Kalagul! Vale, sendatuko gara. Go! Venga, Gotrek.
that! Still here? All right then! Flower! Txaro. I will! Otek magia erabiltzen. Zergatik ez. Sigma! Hori, etorre zeurak nire bila. Hemen... Into position! Where's the kill? All right! Herr Jäger! Forward! Battle fever! As you say! If I must! Move! Maneuvering! Making ground! On my way! Ready! Herr Jäger! The end! Yes, Seeker! Feel my axe! Herr Jäger! Slayer! I agree! Patrick! Dizu txiko bakean. Very well! Yes! Aja Pizza! Shopping! Charge! All right then! Time to die! Your call! Moving out! Onward! Doing it! Hey!
With haste! Going! Good! Die, filth! Bueno. As you say! Azkeneako burrukatuko duenez. Ondo gaita hiru berak bakarrik. Venga. Nahiko geldo da. Venga. Joder. Nahi dutenean. Egunen baten kargatuko da falta zaion karga denbora hori. Egun baten kanuto etzera joan zan.
Gareztan katapultak barko ditugu. Heroiak ere mina tankeatzeko. Ai. Protector of the realm. My reputation precedes me. Blade Captain reporting. The Leoness! The lady calls me. For the lady! This is forbidden! I forbid this! Knight of Bretonia. With haste. Dark are these. I see you are true of heart, noble knight. What do you require? Do you know who I am? The lady grants you safe passage in these lands. As you said. Armored infantry. Welcome to fair Bretonia. Now is the time to unite. Yes? I suppose so. Lord of... Welcome to fair Bretonia. Now is the time to unite. Yes, as you say. Devotee of the lady. Defender of the weak.
shadow of the weak. Death before dishonor. Vale, guazen. Vale, mugitu. Ikitkla. She speaks, I listen. The lady's justice! May the lady guide your blade! What was theirs is ours. For Britonia, for the lady! In the lady's name! To the fight! This cannot be so. Réponse de Leon! This victory is just one step. Blessings of the lady be upon you. My strength and wisdom are yours. Do you know who I am? My reputation precedes me. Vale. Stalia. The Empire. So, I am ready to parley. I hope your words are wise. Empire's blessing, yes. My deeds are legend. I shall share my greatness. Venga, Gogarka. Your coming was foretold. I see my path. Vale.
Your behest? Vale. Beraz, Karkasonen lan handia daukagu egiteko. Vale. Erretu gizartu beharko dugu. Welcome. What business have you with me? Welcome. We receive you with the lady. Galorik. Jokatu dugu. Egan handik datozen repans eta denak errefortzu moduan. A ver. Nola planteatzen duguna. Armed and ready! Shields! Aye! Squares! Eta besteak... The Tree of Hearts shall prevail! Your command! Battle awaits! Spearmen at arms! Doing your bidding? Stir your stumps! Field trebuchet!
March! Bueno, suekor. Let's get going! Legate! You require magic? A base! Grant me your wisdom! 'Tis done! Paladin of Bretonia! Victory is assured! Bretonia calls! For Britannia! Suekorra. Feel my fury! The Lady's Fury! Listo. Eurak eraso gaituztegu, ez dakit zer gaitik. Octave Dragon Drum. Irasitako beste bataia bat. Ian Carcassonen lortzen dugu Morgiana Le Fay. Eta hor prestatzen dugu beste armada eta agian eskaionen kontra joateko. Edo elfo silbanen kontra, baina ere orkoak daude, orkoaren zerroan.
Vale, eurak erazatu notu gainera. The lady has no time for empty words, and neither do I. Hurry and speak. Ez da izango. Hori ez. The Leoness! Henry. The heat is cruel. Lumaz hori bakarrik dauka. Paladin of Britonia. Do you know who I am? Bakwal. Knightly valor. Their defenders will fall. Vale. Eta orain armada honekin. Armored in faith. Vale, itxaron. Defender of the weak. Tren armada honekin bai. Bango The gara barra. lady wills it. Oso ondo. Horrek. Protector of the realm. Hor. Zuri. Hor. Eta zu sortu True armada Britonian. horretan. I shall share my greatness. Blessings of the lady be upon you. Bagar. Kasagarren gauzak hor. Aurreztuko dugu. Sartu ondo doa. Alhaiken. Ez daukagu dirurik. Hemen. Your coming was foretold. Hori kenduko dugu. Paladin of Britonia.
My legend inspires. What is your behest? Prophetess. Devotee of the lady. You honor me. Sorceress. Se me hace falta... We have met before. Hiru txanda. Ba, beno lagunok hau izan da dena, espero dut gustoko esan zaizuela, eta horrengoan gehiago. Agur.